Hace demasiado tiempo que me dura esta resaca maldita. Hace demasiado tiempo que aguanto esta bohemia incansable. Hace demasiado tiempo que beso en la noche el oculto misterio. Hace demasiado tiempo mi cuerpo es literatura. Bajo mis pestañas de nieve hay un eclipse de luna y una pregunta. ¿El tiempo es un vestido negro que el universo se pone para ti? Todas las madrugadas de regreso a casa, converso con Cervantes y Quevedo en mi calle y por la mañana me tomo el café con Lope de Vega. Salgo de mi habitación, pero mi mente devaría y contempla auroras boreales donde otros solo ven faroles ceniza. Como Alonso Quijano, no sé qué es fantasía o dónde acaba la página en blanco. Baudelaire se sienta ahora en mi mesa. Poesía es el candor del poema en esta sala. En cada baño vomito mis versos imperfectos y en cada barra de un bar aspuro de un improvisado confesor al cual religiosamente maldigo. En la pista de baile danza la activa metáfora porque la noche es larga y esto recién empieza. No juegues con palabras que como infalibles gallinazos acabarán ahogándote en un vaso de bosca y tónica agua. Con colegas poetas escribo poemas a cuatro manos en libretas innombrables, servilletas y bolis de colores mientras hablamos de la vida puta y amores funestos y echamos unas risas con unas copas. Solo entonces logramos hacerle una zancadilla sorpresa a la muerte y hacerla caer de culo. Con abrigo y bufanda devoro esta ciudad inmensa, Madrid. En las plazas convoco a Lorca y a Vallejo. En cada calle angosta discuto con Roberto Bolaño y en un portal le toco el timbre a Borges y lo despierto. Como un jaguar en medio de cazadores blancos, callado espero mi momento para saltar. Las horas avanzan como el universo bajo nuestros pies mientras el licor ahora es sangre. Estoy tan ebrio de poesía que no necesito beber más, pero la noche me llama. Sigamos entonces adelante, loca, loca poesía, hasta sentir el frenesí azul, hasta alcanzar las estrellas en peldaños de plata, hasta convertir el insomnio en una autopista de palabras durante la noche, hasta contemplar otra vez el mundo con sorpresa, hasta ser la poesía misma, polvo interestelar, hijo de la madre tierra, poesía hecho carne. Y al acabar estos versos, se me acerca una persona para decirme, ¿y tú a qué te dedicas? Y yo le respondo, soy un poeta. Y esa persona irónica me dice, ah, o sea, te vas a morir de hambre. Y yo le respondo, al contrario, voy a aplacar tu sed.